kita ipanawen, panawen panang luka manen. Dili daw dayta ayan nga awan inggana. Wena kuwekon asyake nagbasul ken ka ipataw mo dayta panusam kanyak di ka agamag dintun ang maulit when dayta di maikarin kasapulan ka matayag numapukaw ka. Panawen panang luka manen. Dili daw dayta ayat nga awan hinggana. Kita ipanawen tapno lipaten tatinan ket intanganen pabarwen ni ayan agtinulong ta kumaan mangtagibing ken mangpasantag tapno sikat ken siya agragsak tanu si siya laeng rigatlat inta masagara isum na ita nasken nga agbin